Oraciones en Cristo. Soy llamado en Cristo, Romanos 1, 6. Soy redimido en Cristo, Romanos 3, 24. Por Cristo, reino en vida, Romanos 5, 17. Estoy vivo para Dios a través de Cristo, Romanos 6, 11. Tengo vida eterna a través de Cristo, Romanos 6, 23. Soy heredero junto con Cristo, Romanos 8, 17. Soy santificado en Cristo, 1 Corintios 1, 2. Mi cuerpo es un miembro de Cristo, 1 Corintios 6, 15. Tengo la victoria a través de Cristo, 1 Corintios 15, 57. Triunfo en Cristo, 2 Corintios 2, 14. Soy una nueva criatura en Cristo, 2 Corintios 5, 17. Soy la justicia de Dios en Cristo, 2 Corintios 5, 21. Tengo libertad en Cristo, Gálatas 2, 4. Soy crucificado con Cristo, Gálatas 2, 20. Estoy revestido de Cristo, Gálatas 3, 27. Soy heredero de Dios por medio de Cristo, Gálatas 4, 7. He sido bendecido con bendiciones espirituales en lugares espirituales en Cristo, Efesios 1, 3. He sido escogido en Cristo antes de la fundación del mundo para ser santo y sin culpa ante 1 libra esterlina, Efesios 1, 4. He obtenido una herencia en Cristo, Efesios 1, 11. He sido vivificado juntamente con Cristo, Efesios 2, 5. Estoy sentado en lugares celestiales en Cristo, Efesios 2, 6. He sido creado en Cristo para buenas obras, Efesios 2, 10. Tengo seguridad y acceso en Cristo, Efesios 3, 12. Me regocijo en Cristo, Filipenses 3, 3. Prosigo a la meta del supremo llamamiento de Dios en Cristo, Filipenses 3, 14. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece, Filipenses 4, 13. Dios suple todas mis necesidades en Cristo, Filipenses 4, 19. Cristo en mí es la esperanza de gloria, Colosenses 1, 27. Estoy completo en Cristo, Colosenses 2, 10. He muerto junto con Cristo, Colosenses 2, 20. He resucitado junto con Cristo, Colosenses 3, 1. Mi vida está escondida con Cristo en Dios, Colosenses 3, 3. Cristo es mi vida, Colosenses 3, 4. Tengo la mente de Cristo, 1 Corintios 2, 16. Soy hecho partícipe de Cristo, Hebreos 3, 14. Soy guardado en Cristo, Judas 1, 1.